Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tơlơi pơdah đĭ, kơ tơlơi yit lĕ anai ruă ruê kơ bruă Cộng sản với Cộng hòa. Anŭn ta ƀuh Cộng sản Cộng hòa yua hơget mơ̆ng hlâo dih ñu ƀu hmâo pơrơnŭm ôh. Yua lĕ Cộng sản lĕ kơ ñu djai lu mă yua Cộng hòa mčŭt kơ čar Mi, yua ling kơhan Mi blah ñu. Yua anŭn tŏ mơ̆ng thun 75 truh ră anai dŭm pluh thun laih, dŭm pluh thun laih. Ră anai dua phung djuai anai ka ƀu thâo pơrơnŭm ôh. Anŭn tơlơi lĕ anai lĕ ñu lĕ tơlah, tơdah păk lĕ Việt Nam. Dah kiăng pơmơak anai rê, hiư̆m pă lĕ. Ƀing ih kiăng tơlơi ruah khua, djơ̆ mă ih ƀing ih mơnuih Việt Nam. Cộng sản lĕ kơ ƀing Cộng hòa. Tơdah ƀing ih kiăng klĕ, ñu lĕ ih khŏm hmâo prăk, hmâo ngăn, mơi brơi ih klĕ. Ih ƀuh. Anŭn ta pơmă, pơmĭn klĕ tơlơi ñu pơhiăp mơ̆n, pơ ayŏng adơi plơi pla tŭ pơ Mi dih mơsĕ mơ̆n, anai čơrơp dah. Ta ih thâo lĕ Đêga ta không đội trời chung đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Anai yơh. Ta ƀu ƀuh ñu, ñu xâm lược xâm lấn lăn ta. Samơ̆ ră anai lĕ pơmĭn ană ƀôn sang Đêga ta hiư̆m pă. Kiăng klĕ Việt Nam, kiăng huĭ ƀơ̆ng Việt Nam, hmâo prăk tuh kơ Việt Nam, ngă sang, blơi rơdêh, blơi lŏn. Anŭn blơi rơdêh, blơi lŏn, blơi sang ñu dưi kiăng rơngai mơ̆. Ñu dưi klĕ mơ̆ rơdêh. Tơdah ñu klĕ ăt ñu arăng ngă jrao mơ̆ kơ ñu. Anŭn Cộng sản ñu hiăp mơ̆ng kơ kỹ thuật tơ ñu lĕ mplư kơ ană ƀôn sang Đêga ta thâo ƀuh ôh tơlơi anai. Anŭn mơi hmâo sa video met wa, ayŏng adơi plơi pla. Brơi ih hmư̆ klă. Cộng sản ñu lĕ Cộng hòa. Ñu hiăp dah. Klă anŭn tơdah ƀing ih klĕ, klĕ, ƀing ih khŏm hmâo sô mă. Tơdah ih kiăng bầu cử, ruah tự do. Hiư̆m ƀing ih mơnuih Việt Nam hă ñu lĕ. Ñu ƀing tơm ƀing mơnuih hải ngoại anai, tơm ƀing mơnuih vượt biên anai, tơm ƀing mơnuih chống ñu anai. Ñu lĕ ƀing anŭn ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam ôh. Yua dah ih dŏ ƀơi anih lŏn čar ih tơbiă dŏ mơ̆ng čar Việt Nam hiư̆m pă 3 thun ñu tước quốc tịch ih laih. Ñu hmâo yap ih mơnuih lŏn ta, mơnuih Việt Nam dŏ ôh. Brơi abih bang ană ƀôn sang ta brơi thâo kơ tơlơi anai. Pơtui kâo pô kâo ruă ruê kơ tơlơi pơhiăp, kâo kơnă đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu nao krư̆ kâo pơ anih Nam Hà dih, 10 thun. Nao krư̆ kâo Phú Yên 3 thun. 13 thun. Mơ̆ng anŭn 13 thun hiư̆m pă, kâo klĕ mơ̆ng Nam Hà dih, kâo klĕ Phú Yên, nao ngă nhập klĕ quốc tịch dơ̆ng. Nao ngă hộ khẩu. Tăm trụ tăm wan, tăm trụ tăm wan ñu lĕ, nao nhập klĕ hồ sơ ƀơ̆ng mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, tơ huyện, huyện xã. Lĕ kơ kâo nao mă Nam Hà dơ̆ng 10 thun ñu krư̆ kâo anŭn, kâo păt klĕ dơ̆ng. Ñu nao ngă brơi kâo nao ngă hră. Pơ huyện, pơ tỉnh, lĕ pơ huyện, lĕ pơ xã, ñu iâu nhập tịch klĕ dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Nhập klĕ hộ khẩu dơ̆ng. Anŭn anai ta anăm mĭn kâo dŏ tị nạn anai kâo dưi klĕ klĕ, ih klĕ, samơ̆ ih hmâo sổ đen laih. Ñu ƀu hmâo pơdjai ih ƀơi tơngan, ñu pơdjai ih yua mơ̆ng tơlơi gŏm. Đa ñu tơl rơdêh, đa ñu ngă ih jrao ih, đa lŏm ta ñu ngă mơneč ih pơčŭt tơ̆ng ayŏng adơi pơdjai tơ̆ng ta pô, đa ñu yua mơ̆ng tơlơi arăng tơlơi dŏp. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang brơi ih hmư̆, sĭt pơñen thâo klă, tơ̆ng Yuan ñu anai hiăp met wa, ñu kiăng hmâo djai tơ̆ng tơ ñu Cộng sản lĕ kơ Cộng hòa. Anai brơi hmư̆. Mơi hmâo sa video brơi lăng, hmư̆ rup lŏn. Một số công dân Mỹ biết tiếng Việt nói, nếu Cộng sản muốn hòa giải dân tộc cùng người dân hải ngoại, thì phải có bầu cử tự do cho chúng tôi. Nhưng mà các anh có là người Việt Nam đâu mà bầu cử tự do mới không tự do. Anh là công dân đại bàng cơ mà, liên quan gì Việt Nam? Công dân đại bàng. Anh bầu cử tự do ở Mỹ đi. Anh bầu cử cho ông Trump đi. Tự nhiên anh là người nước ngoài, anh là người Mỹ, anh biết nói tiếng Việt, anh lại đòi quyền lợi ở Việt Nam. Sinh viên cũng thế, chưa gì đã đòi về Việt Nam phải có này có kia. Tôi về có gì cho tôi không ạ? Làm gì có. Anh muốn về Việt Nam đóng góp thì anh hãy có số có má ở cái nước sở tại đi. Cái nước mà có bầu cử tự do như anh nói. Có đa nguyên đa đảng, không có cộng sản lãnh đạo. Anh hãy thể hiện cái đẳng cấp ấy đi. Thì lúc đó anh mới có cái cơ hội mà anh mới muốn làm cái gì cho đất nước chứ. Một số công dân Mỹ biết tiếng Việt nói, nếu Cộng sản muốn hòa giải dân tộc cùng người dân hải ngoại thì phải có bầu cử tự do cho chúng tôi. Yua anŭn ih hmư̆ klă, thâo pơñen ayŏng adơi met wa, ih ƀuh laih tơlơi pơhiăp anai. Yua hơget lĕ, tơ ñu dưi pơhiăp anŭn. Tui kâo ƀuh dua ƀuh djuai anai anŭn lĕ ñu hlâo tơ ñu tơblah yơh. Yua dah hơget Cộng sản ñu hil kơ Cộng hòa, yua dah hơget Cộng hòa hil kơ Cộng sản. Cộng sản lĕ sĭ ngăn prai lŏn ala kơ dân Bắc, dân Nam. Ƀing mơnuih Bắc lĕ gah Cộng sản miền Bắc. Ƀing miền Bắc lĕ ƀu djơ̆ mơnuih hiam tui mrâo anai đưm dih sai huă ñăm ƀơ̆ng tơhmô. Kơnap tap biă mă. Ƀu hơget ñu ƀơ̆ng abih, ƀing mơnuih Việt Nam anai hơdip hăng Mi, ñu pha. Dêh đĭ anai. Laih dơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă hiam anai, mơnuih ñu hiam anai. Yua kơ tơlơi mơnuih Bắc ñu ƀu hiam hiam, ñu ƀu djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, dram ƀơ̆ng huă ôh. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip ñu lĕ ƀu hmâo hiam ôh, tơlơi dŏp. Tơlơi hơdip ƀing miền Bắc anai. Yua anŭn dua pô djuai anai, ană ayŏng adơi mơ̆ samơ̆ ñu ƀu pơnông ôh kơ ñu jing mĕt wa. Ƀai jai kơ Đêga ta phara ta ñu, ta tin ta ñu. Anŭn arăng lĕ yua kơ Bắc Nam lĕ ñu Yuan mơ̆, Yuan Bắc Yuan Nam ñu sa. Ta ƀuh ñu sa tơlơi pơhiăp samơ̆ bruă ngă kơ ñu phara. Yuan Nam lĕ ƀu djơ̆ ñu sat. Hmâo mơ̆ ƀu djơ̆ ñu hiam, hmâo mơ̆ sat. Samơ̆ ñu sat tơpul eo kŏ, eo jŭ anŭn brơi ta kơ pơmôtô brơi eo sat anŭn. Eo sor yua ta ñu. Samơ̆ eo kŏ lĕ ñu ƀơ̆ng hlâo, ñu ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng hlâo. Samơ̆ eo jŭ ƀơ̆ng čan, đa ƀơ̆ng brŭ, ƀơ̆ng eh, ƀơ̆ng anŭn, ƀơ̆ng pơbih, Yuan miền Bắc anai. Anŭn lĕ yang ƀôn sang. Yua dah lu bruă kơ ta ƀu thâo ôh jing mơ̆ng hơdră, tơlơi phiăn, tơlơi Yuan, Yuan anŭn ñu ƀu pơrơnŭk mơ̆ng đưm. Yua kơ mơ̆ng rơnŭk hlâo dih arăng nao iâu ñu laih. Ngồi bàn tròn laih kiăng dua boh kơnung djuai anai, Bắc Nam ƀu kiăng ôh. Lĕ Nguyễn Văn Thiệu hlâo dih ủng hộ kăn ơ lĕ mơ̆, Bảo Đại hlâo kăn ơ lĕ mơ̆. Ih ƀuh Bảo Đại hăng ta hlâo dih. Ñu kơ ƀơ̆ng mơ̆n lŏn Đêga ta. Ñu plư mơ̆n ană čar kơmăt ta, samơ̆ ñu yua mơ̆ng tơlơi khŏm. Ñu brơi ih wai, ih kiăng krem, ih ƀu ƀơ̆ng, ñu mơ̆n anai čiêm lŏn ta mơsĕ miền Bắc ôh. Miền Bắc anai hiư̆m pă, ñu nao pă ih mă lŏn ih tăm yơh. Laih lŏn ană ƀôn sang ta hmâo lŏn, mơnuih ƀôn bản địa ta hmâo lŏn ta, lŏn kơ nhà nước. Pơ Bảo Đại hlâo ñu lĕ mơsĕ anŭn mơ̆, Bảo Đại hlâo dih ñu brơi trŭn mơ̆, samơ̆ ƀu brơi trŭn ôh, kơ lĕ trŭn ta, ta hmâo ling kahan ta pô, Đêga ta pô đưm dih. Kơnơ̆ng ñu brơi, Bảo Đại kơnơ̆ng ñu lợi dụng dăng ta pô, pơngă dăng ta pô đôč. Anai hmâo dah miền Bắc anai lĕ, ñu lợi dụng, ñu pô tăm ih ngă kơ ta pô. Ñu pô anai sua lŏn ta anai. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn anai mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, tơlơi đung, tơlơi rơtlê, brơi ta ih pơñen lăng klă kơ tơlơi hơdră. Dua boh djuai anai anai. Lĕ kơ mơ̆ tŭ biă Yuan biă áp dụng kơ tơlơi ñu pơhiăp. Dah kiăng ih klĕ, ih khŏm hmâo sô mă tơ ñu mơ̆. Hiư̆m pă sô mă lĕ. Ih khŏm ngă asâo kơ ñu. Anŭn ngă ih tui klĕ, tơdah ih ƀu ngă asâo anŭn lĕ ih nao, nao rai ih klĕ biă ñu ƀu ngă ih trŏ ih. Sa dua dong ih ƀu hmâo mă tơngan ñu kăn brơi ih klĕ lĕ. Yua ñu hmâo đại sứ ñu pơ Mi dih. Tơ ñu. Ñu kĭ pơhră ih tui klĕ, pơ đại sứ ñu ƀu kĭ pơhră lĕ lĕ ih klĕ. Yua anŭn yơh kơ tơlơi abih bang bruă kơ ta ngă. Brơi ta thâo pơñen, ƀuh klă kơ hơdră kơ tơlơi anai. Yua dah lĕ rơnŭk anai ƀuh laih, Yuan Cộng sản với Cộng hòa hlâo tơ ñu blah. Ñu ƀu ơ ôh. Mơ̆ng anŭn ñu blah lĕ jing Mi bật đèn xanh brơi kơ ñu. Cộng sản anŭn lĕ ñu bang kơ Mi mơ̆n, bang lĕ Mi ñu lợi dụng kơ Mi kơ, ñu mĭn samơ̆ Mi tổng thống Donald Trump anai ñu ƀuh klă. Tơdah ñu khăng, hiư̆m pă, hơdră kơ ñu hmâo laih. Tơngan hnuă brơi ngă tơngan eo, tơngan eo ngă tơngan hnuă, dua boh djuai anai, boh ngă tơngan ñu pô. Mi kơnơ̆ng tŭ lăng mơ̆ng ñu đôč. Mi tơ lăng ñu djai lu laih, Mi tơ lăng ñu hrŏ laih, mơ̆ng anŭn Mi trŭn yơh. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu yua hua yai anŭn, mơ̆ng anŭn ƀu krai, tơ ayŏng adơi kơ ñu. Yua dah Bắc Nam ayŏng adơi đôč ƀu hmâo arăng ôh mĕt wa. Samơ̆ ayŏng adơi ñu anai pơhil, ayŏng adơi tăng tĕt năm yơh pơngă, yap truă, pơpơdjai dăng ta pô, ñu pô. Anŭn mơ̆ tơlơi čun tơ anŭn brơi ih hmư̆ klĕ kơ tơlơi yơh tlê rơ̆ng hăng tơlơi Yuan Nam lĕ kơ Yuan, Yuan Bắc lĕ kơ Yuan Nam anai. Một số công dân Mỹ biết tiếng Việt nói, nếu Cộng sản muốn hòa giải dân tộc cùng người dân hải ngoại thì phải có bầu cử tự do cho chúng tôi. Bây giờ. Nhưng mà các anh có là người Việt Nam đâu mà bầu cử tự do mới không tự do. Bây giờ. Anh là công dân đại bàng cơ mà, liên quan. Ih hmư̆ laih ƀuh yơh. Ñu hiăp ñik tăk tơ ñu. Tơ ih kiăng bầu cử tự do hiư̆m pă. Ih kơ̆t ih hmâo tơlơi dưi ñu lĕ. Ih lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam, ih lĕ mơnuih người dân đại bàng cơ mà ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi mĕt wa, khŏm tŭ ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông tơ̆k, mơi mơđung đĭ kơ tơlơi rơtlê. Grăp hrơi mông, ană ƀôn sang tŭ čang rơmang. Bơni abih bang.